Tere hommikust, head vennad ja õed ja ütleme ka tere kõigile Pildiraadio kuulajatele ja vaatajatele. Võime olla Jumalale tänulikud, et meil on võimalus taas koguneda ja seda juba eelmisel pühapäeval, kui võisime tähistada ka emadepäeva ja ka meie koguduse aastapäeva. Ja täna siis võime olla rõõmsad sellest, et selline tore võimalus jätkuvalt jätkub, aga nagu näete, on ikkagi pingid niimoodi dekoratiivselt ära kaunistatud, et lindid jooksevad läbi pingiridade, aga nii palju võin öelda siis, et kui on ikkagi tegemist perekonnaga, abikaasadega, siis te võite ikka kõrvuti istuda, et see ei ole keelatud, see on lubatud. Aga paistab, et ruumi veel on ja mahume ilusasti niimoodi ära. Aga täna sooviksin tegelikult alustada ühe väga rõõmsa lauluga Taaveti lauludest ja neid on kokku 150, arusaadavalt ma ei loe neid kõiki ettesi, aga tuleme viimase psalmi juurde, millega Taavet nii-öelda lõpetab selle raamatu ja see on 150. psalm ja siit loen need 6 salmi siis. Halleluuja! Kiitke Jumalat tema pühamus. Kiitke teda tema võimsas taevalaatuses. Kiitke teda tema vägevate tegude pärast. Kiitke teda tema määratud suurust mööda. Kiitke teda pasuna helidega. Kiitke teda naabri ja kandlega. Kiitke teda trummide ja ringtantsudega. Kiitke teda keelpillide ja viledega. Kiitke teda helisevate simblitega. Kiitke teda kumisevate simblitega. Kõik, kel on elu õhku, kiitku Issandat. Halleluuja! Ega siin ei ole muud pikemalt midagi lisada, kui kiidame Issandat, sest ta on seda väärt ja ta on teinud palju head meile, kes me tema lapsed oleme. Ja tõuseme ja ma palun, et Sandra ka alguspalvesse meid juhatab ja üks eestpalve soov ka ühe meil koguduse õelist, mis vajab tervenemist, paranemist, et toome ka selle Jumala ette. Nii et olge hea. Ja Jeesus, me tõesti lihtsalt täname sind selle tänase päeva eest, selle lihtsalt uue päeva eest ja uue võimaluse eest lihtsalt olla ühest koos, kiita sind, ülistada ja lihtsalt õppida sind rohkem tundma, õppida sinu sõna rohkem tundma, Jeesus. Me anname kogu selle aja lihtsalt kõik koos sinu kätte, mis meil täna siin on ja me lihtsalt palun, et lihtsalt pühapäev, lihtsalt sina hooleksid siin täna üle loomulikult. Jeesus, ma palun, et sina kõigiksid siin nende pingiridade vahele, lihtsalt puudutaksid meid ja kõnetaksid meid ja lihtsalt näitaksid meile erinevaid asju, näitaksid meile isa südant ja näitaksid lihtsalt avaksid uusi asju. Jeesus, me paneme sind iga päev, igal ajal, Jeesus. Jeesus, me lihtsalt toome koos selle naisterahva sinu ette, kellel on tervisega probleemid ja Jeesus, ma tänan, et sina oled parim tervend ja ma tänan, et tõesti sina maksud täiusliku hinna, sa maksud perfektse hinna ja sa lihtsalt maksud selle meie kõigi eest, et meie võiksime olla terved, et meie võiksime lihtsalt tõesti lihtsalt olla sinu koos, Jeesus. Jeesus, me lihtsalt kuulutame selle naisterahva üle täielikult tervist Jeesuse Kristu nimel just nüüd. Jeesus, ma tänan, et sinus on tervis, Jeesus, ma tänan, et sinu permete läbi on meile täielik tervis antud Jeesuse nimel. Ma tänan, et see naisterahval on täielik tervis antud, mitte poolik, vaid Jeesus täielik, täiuslik. Jeesus, ma tänan, et selle eest sinu nimel me kuulutame täielikku 100% tervist, mis iganes asjad on paigast ära või mis iganes asi vajab tervenemist, siis Jeesuse nimel me kuulutame lihtsalt selle üle 100% tervenemist Jeesus sinu nimel. Tänu sulle, Jeesus, sina oled terved ja tänu sulle, et sa oled parim ja tänu sulle, et isegi kui vahel arstid võib-olla ei tea parimat ravi või ei oska nagu parimat lihtsalt ravi kohe öelda või anda. Ja Jeesus, ma tänan, et sina oled meie parim ravi ja sina oled parim tervendaja, Jeesus, lihtsalt ma tänan selle eest, et
mitte mingisugusel haigusel tule mitte mingit meelevalda tema ainule, tema ihule. Jeesus, tänu sulle. Jeesus, ma lihtsalt palun, et taevas võiksid olla avatud täna. Ma palun, et see tinglikoorid võiksid laulda meiega koos täna. Ma palun, et lihtsalt tõesti, et meie südamed võiksid olla pehmed sinu ees. Jeesus, me paneme lihtsalt kõik oma mõtted maha, kõik, mis iganes asjad, mis on meie elus, me paneme praegu sinu ette maha. Me lihtsalt paneme oma fookuse sulle ja Jeesus, me paneme sind ja me lihtsalt tunnistame seda ja me alistame ennast sulle. Jeesus, me igatseme sind täna ja me lihtsalt palun, et sa tule veel enam, tule täida, tule liiku, tule muuda, tule too hetk üle loomulikult läbimurded ja tervenemised ja lihtsalt vabanemised Jeesuse nimel kuulutad läbimurded ja ütleb vabadus lihtsalt Jeesuse Kristi nimel. Sa oled iga inimese elu üle, kes sinu on praegu. Jeesus, ma tänan, et sa tahad anda meile nii palju ja ma tänan, et tõesti, et sul on nii palju meile varuks ja ma lihtsalt palun, et me võtaksime vastu selle, et sa tahad anda meile. Õpeta meid vastu võtma seda ja õpeta meid lihtsalt, kuidas kasutada seda, mida sa oled andnud meile. Ma palun prohvetliku vaimu ka siia paika täna, Jeesus. Lihtsalt tunnetis sõna ja lihtsalt tule loomulikult sinu pühavatel Riigikogu, Jeesus. Tänu sulle, sa oled nii hea ja sinu armastus on nii suur. Jeesus, tänu sulle kõigest, tänu sulle, et sa oled siin ja sinu püha vaim on siin. Jeesus, ma tänan, et sina lihtsalt peatad iga inimese juurest ja paned oma käed ja oma õla peale ja lihtsalt tuled ja liigud ja tuled ja kõnetad, Jeesus. Tänu sulle, Jeesus, et sa oled nii hea ja me lihtsalt oleme sinu ees, Jeesus, me avame oma südamed ja me kuulame sind. Jeesus, tänu sulle. Kuinka on se
kallis taeva isa, me täna ülistame sinu armu eest, et sina annad tarkuse, issand, ja sina annad arukuse ja sina annad seemne ka külvajale, issand. Et me võiksime rikkalikult lõigata, issand, ja olla õnnistuseks nii iseendale kui paljudele teistele, issand, meie ümber. sa õnnista igat rõõmsat andjat ja me täna ülistame, et sinu oled ustav, helde ja hea. Amen. Mul on teile mõned mõtted, võib-olla need šokeerivad teid, aga ma sain eile õhtul alles midagi pihta. See on nii värske mu jaoks. Eelmine kord mäletate, mis ma rääkisin? Rääkisin jõukusest enne. Ma andsin teile jõukuse definitsiooni, mäletate, milline see oli? Mul ei ole võrgu ja mul on piisavalt, et täita seda Jumala kutsumist ja aidata teisi seda täita. Rikkus ei ole midagi halba. Selle peame selgeks teinud, et see ei ole kuratist. Rikkus on väga hea asi, sellega sa saad täita seda, mida Jumala kutsumist tegema. Rikkus ei ole omamiseks, vaid õnnistamiseks. See on mõju avaldamiseks. Jumal tahab, et me avaldaksime mõju. Sina oled see sool ja valgus. Üks vahend selleks on rahaline. Üks võimalus. Me saame kõik aru, et mida rohkem raha, sellest suurem mõju. Me näeme maailmas, ühe juudi raamatupidajas küsiti, juudist raamatupidajas küsiti, et sul on ju kliendid on nii kristlased kui juudid, et kummad neist on edukamad, rikkamad. Ta vastas loomulikult juudid. Siis küsiti, et miks sa nii arvad, mis sinu seisukoht on. Ta ütles, vaadake, et teie kristlastena võttes piibli kätte ja ütles, teie kristlastena elate rohkem selle raamatu lõpuosa järgi. Aga kui enamus finantspõhimõtteid on selles esimeses pooles ja meie juudid usume sellesse ja rakendame seda veel. Samas kui teie kristlased ütlete, et see on vana seadus, see ei kehti enam meie jaoks ja elate rohkem selle teise järgi. Seda võib ka nii öelda, et ma olen seda ise oma elus teinud, et ma usun rohkem Uue Testamendi imet. Ma usun, et Jumal teeb vist üle loomulikult, ilma et mina midagi teeksin. Ma lihtsalt ootan imet. Samas kui juudid lihtsalt rakendavad seda, mis Jumal on andnud neid. Seal on ju mingi point sees, jah? Nii. Mõte on sellest, et me vajame rohkem tarkust. Teise Korintuse 9. peatükk. Teise Korintuse 9. peatükk räägib kõik annetamisest. Mina muideks ise olen ka kasutanud seda peatüki kümnise kontekstis. Seal ei ole sõnaga kümnisest. Seal on abivajajate toetamisest. Teise Korintuse, ma tahan, et te võtate lahti, kellel on piibel kaasas, Teise Korintuse 9, loeme 10. Teise Korintuse 9:10. Tema, kes annab seemne, kui teil on pastakas, tõmmake see alla, see seemne, joon alla. Tema, kes annab seemne külvajale, annab ka leiva toiduseks ja teeb rohkeks teie külvi ja kasvatab teie õiguse vilja. Jumal annab meile seemne. Mina olen kasutanud seda kümnise kontekstis ja see tähendaks seda, et Jumal annab põllumehele seemne ja põllumees annab Jumalale selle seemne tagasi, suur tänu Jumal. Sa oled nii helde minu vastu.
iga euro, mis sinul sisse tuleb, see sisaldab nii leiba kui seenet. Leib on see, sinu vajadused, kohustused ja sinu tahtmised, igatsused, soovid. See on täitsa, see on huvitav, aga see on täitsa eraldi teema, aga seeme on ainus asi, mis toob sul tulevikus lõikust. Ära külva oma leiba, see ei kasva. Ja ära söö oma seemnetega. See, mis Jumal on andnud sulle leivaks, see kasutabki enda peale. Teedki seda, mille jaoks ette nähtud on. Nüüd me läheme Malaki juurde, Malaki 10. Malaki 10:12. Kõik teavad seda. Tooge kõik künnis, täies mõõdus vara aita, et mu pojas oleks toitu, et proovige mind ometi sellega, ütleb vägede Issand. Tõesti, ma avan teile taevaluugid ja kallan teile õnnistust küllastuseni. Ja ma sõitan teie pärast rohutirtsed, et ei hävitaks teie põllu vilja ja et teie viinapuu väljal ei jääks viljatuks, ütleb vägede Issand. Siis kiidavad teid õndsas kõik rahvad, sest te saate ihaldatud maaks. Avab taevaluugid. Meil on kujutas seda ette, et me toome künnist ja siis Jumal avab taevaluugid, kuskilt seda raha kogub, siis kas 30-60-100%. Siin ta räägib vihmast, õuaeg oli, või vaid maad kasta. Nüüd, mõelge selle peale. Teate, Matteuse 25 on lugu sellest, kus Isand annab oma sulastele, ühele 5, ühele 2, ühele 1. Ja mida nad tegid? 2 tükki läksid ja kauplesid kohe. Nad tegid midagi selle seemnega, mis Isand neile andis, läksid ja paljundasid seda. Mida 1 tegi? Hoidis seda ja andis pärast Isandale tagasi, näed, hästi hoitud seeme. Nüüd, avab meile taevaluugid. Sa annad, et Jumal avaks taevaluugid. Andmine on väga hästi. Nüüd, kujuta ette, et taevaluugid avanevad, on sul tohutu pill, mis on vihma täis ja ootab millegi kastmist. Aga seemet ei ole maha pandud. Sa võtsid seemne, andsid Jumalale tagasi, ütlesid, et väga hea seemne. Jumal tahab seemnist anda. Kust künnist tuleb? Künnis ei tule seemnest. Kui sa üldse tahad künnist maksta. Künnis ei tule seemnest, künnis tuleb viljast. On ju nii? Ja künnis on täitsa omaette teema. Minu pärast 50% või 100% või 90% elab 10%. See ei ole küsimus. Küsimus on selles seemnes. Jumal annab meile kõik seemne mõju elus. Meie asi on võtta see seeme, minna ja kaubelda. Investeerida, paljundada seda. Ja sellest lõikusest me toome Jumalale tänu. See on selle mõte. Vanas testamendis on need põhimõtted. Me peame nägema nagu nende reeglite tagasi põhimõtted. Nii nagu ütleme, et Jumal ütleb, et ta ei taha ohvrit, vaid osadust on ju. Ohver on see reegel, osadus on see põhimõte. Selle taga ta tahab tegelikult osadust saada inimesega. Sama on nende finantspõhimõtetega. Nii et Jumal avab taevaluugid, aga sul peab olema midagi külvatud. Sul peab olema mingi seeme. See ei ole see, et sa tood künnise.
tea, mis iganes, teed mingi firma või mis iganes. Investeerid minu pärast, kui sa oskad kas või väärtpaberitesse, sul on kinnisvara, rakendad selle teenistusse või mis iganes, see ei ole midagi suurt olema, mis on üle mõistuse. Lihtsalt see, mida olen rääkinud, sinu elu kutsumine ei ole künnise maksmine kirikus. Sinu elu kutsumine on palju suurem. See on midagi, mis avaldab mõju sinu ümbruskonnale või kaugemale. Et see, mis Jumal on sulle andnud, üks seeme, sa lähed ja paljundad seda, tahab sulle taevaluugi, kastab seda seemet ja see paljuneb ja ta ütleb, teeb rohkeks teie külvi. Saad veel rohkem külvata. Saad veel rohkem. Veel suurem mõju. Nii et esiteks meil on vaja tarkust ja meil on vaja Jumala juhtimisel võtta see seeme, mis ta on andnud meie kätte ja külvata see. Investeerida, teha sellega midagi, kus tuleb lõikus ja sealt tuleb õnnistus nii sinule, kogudusele, teistele su ümber. Jah, need on need kaks mõtet. Nii et rikkus on mõjutamiseks ja sellel on alati eesmärk, Jumala eesmärk, olla õnnistuseks. Ja põhiline, et sa kunagi ei unusta, et Jumal on su allikas, ainus allikas. Amen. Teadetest nii palju siis, et eeloleval nädalal, kuna nüüd meie võimalused on jälle avatud, siis teisipäeva hommikuti me oleme ikka kogunenud siia kohviku poolele Valge hommikule ja küll oli armas see teisipäev. Oli tore. Jälle 2 kuud oli läinud mööda ja inimesed, kellel oli võimalus kokku tulla. Kui vaata, sa õpid hindama neid osadusi siis, kui seda võimalust vahepeal ei ole ja siis antakse kohe jälle võimalus. Oli hea õnnistada ja kiita Jumalat ja koos palvetada ja küll oli tore näha jälle õdesid, kellel oli see võimalus. Ja samamoodi reede õhtuti kella 7 tulla kokku ja olla palves. Lisaks siis teisipäeva hommikule on võimalus ka õhtul osadusgruppi koguneda ja osadusgrupp, mis kannab nime G4 ja on oma nime saanud siis Karnisoni tänav 4 järgi ja pastor Riho Orsi kodus aset leiab. Ja järgmine pühapäev, kui Jumal lubab päevi tingib tervist annab meile, siis tuleme jälle kokku ja järgmisel pühapäeval jutustab end Kalmer Kopper. Ma siinkohal nüüd tuletan meelde, me oleme juba seda teinud, aga siin on üks selline hea raamat, mis kannab pealkirja Võiduplaan. Et see on siis igapäevane leib, kus on sees piibli kirjakohad, kuidas siis ühe aastaga piibel läbi lugeda ja see on nagu selline hea abivahend. Ja lastele ja lastetöötajatele, aga emadele, isadele, vanaemadele, vanaisadele, siin on uus ristitee. Ja toredad lood ja pildid sees, mida lastele lugeda ja mida koos sirvida. Nii et need on ka müügil siis seal raamatuletis. Nii palju teadetest, et üks selline üldteade ka, nüüd kindlasti osad juba seda teavad, aga siinkohal rõhutan üle, et sellel suvel EKMK suvelaagri, mis oleks pidanud toimuma juulikuus, selle olukorra tõttu siis, mis praegu on, ei toimu ja toimub järgmisel aastal ja seda siis juba suuremalt ja plaanime ikkagi 4 järvet ja me EKMK-na tähistame 30. aastapäeva. Nii et juba ette teatena, et teate arvestada, kui huvi on, et siis vaikselt hakata ka niimoodi seened panema kõrvale, et lõpuks saab tulla ikkagi. Need on alati toredad sündmused, kui paraku sellel aastal jah, sellisel viisil teha ei saa. Küll aga on meil mõtteid, mida ehk siin lähiajal teiega ka jagame, et me küll sinna minna ei saa midagi, me saame omavahel ikka teha, aga sellest juba siis mõne aja pärast. Simon Graaf kutsuda siia ette ja anda siis järgneva osa piiblikooli kätte, nii et ole hea Simon. Tohutult tore, et sa oled üle pika aja võtnud selle ajaga, et tulla koguduse keskele ja usume ja loodame, et see on selline aeg kõigile. Ja
suur tänu. Tervist kõigile. Väga tore siin olla teiega. Ma olen väga nõus Allurile, et see on nii eriline, et me saame siin olla. Tänu Jumalale, et saame kohtuda uuesti. Ja mul on väga hea meel öelda, et te olete mu sõbrad kõik ja see on nii tore olla siin teiega koos. Mul on ikka vaja natukene õppida mõned nimesid, aga väga tore siin olla. Nii, võib-olla tunnete, et midagi minust on natukene puudu või tundub, et ja tunnen ka see ise, et mu abikaasa ta ei saanud siin olla, nii et ma siis ütlen tervistused ja tal oli kool täna, nii et ta ei saanud olla meiega. Aga suur tänu, et te kutsusite meid ka, et võtta natukene aega sellel teenistusel Piiblikooli poolt anda Jumala sõna. Ja suur tänu, et te olete teinud ka sellel aastal kuulusena teie uksed lahti meile, et me oleme saanud teha Piiblikool siin. Ja nüüd me oleme peaaegu kooliaasta lõpus. Me lõpetame 2 nädala pärast ja see on olnud väga tore aasta. Nii et suur tänu teile. Siis sellel kuul Piiblikoolis oleme natukene rääkinud jutlustamise kohta ja oleme õppinud, kuidas seda teha meie õpilastega. Ja täna mul on siis väga hea meel anda mikrofoni üle Janale, kes jagab ühe lühijutlus meiega. Ja võid tulla ja tõesti suur rõõm olla tagasi koguduses, näha nagu üksteist silmast silma kõigi käega katsuda ei saa, aga on nii rõõm. Ja mul on nii hea praegu alustada sellel platvormil, mis Ain ja Allur nagu mõlemad esile tõid. Külv, seeme, Jumala sõna vajalikkus, see on minu teema ka. Esimese Moosese raamatus ongi kirjas 8.22. Nii kaua, kui püsib maa, ei lõpe külv ega lõikus, külm ega kuum suvi ega talv, päev ega öö. Ja siis praegu jälle kevad ja paras aeg on meelde tuletada külvi tähtsust. Ja minu väike sõnum ongi siis külvi tähtsusest. Seesama, mida inimene on ju vaim, inimene ongi vaim ja me elame ihus ja Piibel on täis tarkust. Esiteks vaimule loomulikult, Jumal on vaim ja siis see tarkus kõik, et kuidas siin maa peal elada ja toime tulla. See on kõik kindlasti Jumala sõnas olemas, kui me selle üles otsime ja kui me külvame seda iseenesesse. Et minu mõte on nagu külvamine just iseenesesse. Seesama Jumala sõna vajalikkus, millest Allur rääkis. Et siis küsimus on, et miks peab külvama? Miks üldse külvata? Loomulikult see on selleks, et me tahame saaki saada. Et keegi ei võta ja ali või näe vaeva selleks, et lihtsalt külvata. Et sellel peab olema ka eesmärk, miks külvata. Et inimese süda on nagu põllumaa, selle eest on vaja hoolt kanda. Kui me sünnime uuesti, siis Jumal annab meie sisse uue vaimu. See on puhas põllumaa, see on patud ja see on puhas. Ja me kõik teame tähendamissõna külvajat Piiblis. Ma võtan seda Markuse evangeeliumist. Markuse 4. Kuulge,
külvaja läks välja külvama ja sündis, kui ta külvas, et muist kukkus tee äärde ja linnud tulid ja sõid selle ja muist kukkus kaljusele maale, kus tal ei olnud palju mulda ja see tärkas varsti, sest tal ei olnud sügavat maad. Aga kui päike tõusis, kõrbes see ja tal ei olnud juurt, kuivas ta ära. Ja muist kukkus ohakate sekka ja ohakad tõusid ning lämmatasid selle ja ta ei andnud vilja. Ja muist kukkus heale maale ja kui see tärkas ja kasvas, andis see vilja ja mõni kandis 30 seemet ja mõni 60 ja mõni 100. Mina märkasin ära selles tähendamissõnas rohkem selle külvamise osa. Mitte nüüd need põllumaad, kuhu see langes, et külvaja külvas. Me hakkame külvama. See seme kukub siis kaljuse maa peale, kukub heale pinnale, ohakad tulevad. See kõik on protsess, me peame sellega tegelema oma elu jooksul, et oma südant hoida puhas. Aga tähtis on, et külvata. Isegi kui linnud söövad selle ära, päike kõrvetab, ohakad lämmatasid, aga osa on see, mis kukub heale maale. Võtame selle sõna ja külvame. Markuse 4, 26 ja 28 ütleb veel Jeesus ise. Nõnda on Jumala riik, otse kui inimene viskab seemed maa peale ja heidab magama ja tõuseb üles öösel ja päeval ja seeme tärkab ja sirgub, nõnda, et ta isegi ei tea, kuidas, sest maa kannab vilja iseenesest, esmalt orast, pärast päid, siis täit nisu pea sees. Jumala riik algab seemnest. Inimene võtab seemne ja viskab maa peale. Ja see maa on meie vaim, meie süda. Ja seeme tärkab, kui meie süda on puhas, tal on osadus Jumalaga, siis see tärkab ja sirgub ja me ei tea, kuidas. Meie osa on külvata seemet. See on olla osaduses Jeesusega ka. Meil on põld ja meil on seeme. Meil on tahe külvata, aga mis on see seeme, mida külvame? Seda Peetrus nimetab oma esimeses kirjas 1, 23 ja 25. Kirjutasin mina omale siia. Sest et te olete uuesti sünnitatud, mitte kaduvast, vaid kadumatust seemnest, Jumala elava ning püsiva sõna läbi, aga issanda sõna püsib igavesti ja see on see sõna, mis teile rõõmusõnumina on kuulutatud. See seeme on Jumala elav ja püsiv sõna. Ta on elav. See ongi see, temas on elu, selles seemnes on elu. Jumal on loonud kõikidesse seemnetesse elu, aga tema sõna elu on igavene. Alguses on see seeme inetilluke. Meie usk, kus räägitakse sinepiivakesest. Kui me selle külvame, siis ta on, seda kahtlust tuleb ju nii palju, et kas ikka, et see on inimese sees, aga kui me külvame, siis usk kasvab. See kasvab suureks puuks ja muidugi ta kannab vilja lõpuks. Jumal annab muidugi ka maiseid seemneid, mida külvata. Me elame siin maa peal. Ja lõpuks, mis kasu me saame, peaks külvama. See on juba alguses ütlesin, et kasu on, et me tahame vilja saada. Galatia 6:7-8 ütleb Paulus, ärge eksige, Jumal ei anna ennast pilgata, sest mis inimene külvab, seda ta lõikab. Sest kes külvab oma lihale, see lõikab lihast kadu, aga kes külvab vaimule, see lõikab vaimust igavest elu. See on kõige suurem kasu, mis meil on sellest külvist, see elav sõna, see elav seeme. Me külvame seda sama, mida me loeme siit Piiblist. See on lihtsalt kirjatäht.
aga kui see kasvab, temas on elu, siis me lõikame igavest elu. Selles Galatia kirjas Paulus loetleb ka vaimuviljadele, mis on armastus, rõõm, rahu, pikk meel, lahkus, heatahtlikkus, ustavus, tasadus, kasinus. Kes tahab olla armastatud? Vaimuvili, armastus, külva armastust. Sest Jumal on armastus. Külva seda teistele, külva seda iseenesesse. Loe, Piiblis on nii palju öeldud, Jumal on armastus, armastuse tegudes. Rõõm issandas on meie tugevus. Lase issandal tugevdada külvi läbi rõõmu endasse. Leia need kohad Piiblis, kus on rõõmust. Külva seda rõõmu seemed iseenesesse. See on elav sõna, see kasvab. Rahu, oma rahu andis Jeesus meile. See usu läbi. Kui me külvame seda, me võtame selle vastu selle, et ta on andnud meile oma rahu, siis see rahu lihtsalt tuleb esile. Ja kõik teised vaimuviljad, mis oli siin kirjas, pikk meel, lahkus, heatahtlikkus, ustavus, tasadus, kasinus. Kui me külvame Jumala sõna nende koha pealt, siis see tuleb esile. See on lihtsalt elav sõna, see tuleb esile. Ja kui me teeme head, siis ärgem tüdigem, sest me saame omal ajal lõigata, kui me väsin. See on ka maine tegemine, mis tuleb meie elus esile. Kõik see ustavus, tasadus, kasinus, see on näha ju teistele. See ei ole ainult meie sees, see tuleb välja, see on välja paista teistele. Aga muidugi Paulus ütles korintlastele ka, et aga pange tähele, kes kasinasti külvab, see lõikab ka kasinasti. Ja kes rohkesti külvab, see lõikab ka rohkesti. Et teeme rohkesti, külvame rohkesti iseenesesse, et see tuleb esile ja teised saavad näha selle vilja. Ja me saame külvata ju ka teistele, tarkade huuled, õpetussõnades on öeldud, tarkade huuled külvavad teadmisi, halbide süda ei teenenda. Me saame teisi julgustada, külvata teistesse seda tarkust, seda Jumala sõna tarkust. Ja koguja, mis on nii-öelda tarkuse raamat, öeldaksegi, külva oma seemed hommikul ja ära lase oma käsi kohata õhtul, siis sa ei tea, mis õnnestub. Kas see või teine või tulevad mõlemad ühtlasi head. Ma julgustan külvama iseenesesse, külma vaimule. Jumala sõna on vaim ja on elu ja külvame seda omale, teised näevad vaimu vilja. Selle hea sõnumi eest. Väga tubli. Mulle isiklikult tohutult meeldib näha, kuidas taimed nad kasvavad üles ja saavad tugevaks ja seal tuleb vilja. Ja mõned, et see on ka nii meie eludes võiks ka nii olla, kasvame üles ja kanname head viljad. Ja see tuleb, kui me võtame vastu Jumala sõna avatud südamega. Nii et võime seda teha. Nii. Ja ma siis jagan ka Jumala sõna teiega täna. Aga alguses ma tahan jagada 2 lood teiega. Kui ma olin 2 aastat vana, siis käisime ühel suvel perega Itaaliasse ja seal telgisime oma isapoolse perekonnaga.
Nii et me olime seal suur kamp ja see oli Kaarta järve juures. Ja ma olin 2 aastat vana, nii et ma ei mäleta üldse midagi, aga see oli ilmselgelt väga tore. Ja meil oli palju inimesed, nii et siis juhtus niimoodi, et seal oli hetk, kus mu väga head ja vastustundlikud vanemad, nad ei teadnud, kus ma olen. Nad lihtsalt ilmselgelt räägis teiste perekonnaliikmetega ja järsku ma olin kadunud kuskil seal järve ääres Itaalias või selle juures ja see on väga suur koht ja seal, kus on võimalik telkida selle järve juures, see on nii hämmatult suur koht, nii et ma olin täitsa kadunud ja siis mu perekond hakkas mind otsima ja võttis ilmselgelt 1,5 tunnid või midagi, kus nad ei saanud leida mind. Aga siis keegi leidis mind ikka ja ma lihtsalt jooksin või jalutasin seal rõõmsa meelega oma maailmas kuskil. Ma ei teadnud, et ma olen kadunud. Ma olin 2 aastat vana. Või jah, 2,5 või midagi. Ja muidugi oli see väga suur šokk ja see oli väga hirmutav kogemus vanematele. Aga endale ei olnud üldse nagu midagi. See oli nagu hea jalutamiskäik. Ja ma arvan, et ma naudisin seda. Aga jah, vanemad ei naudinud. Siis kasvasin natukene üles ja umbes, kui ma siis olin 5 aastat vana või 6 või midagi, siis olin ühes väga suures kaubakeskuses oma emaga kord ja seal juhtus ka nii, et ma kadusin. Olin oma maailmas, nagu ikka olen vahepeal, ei mõelnud, mis juhtub, mis on minu ümber ja järsku lihtsalt ma avastasin, et mu ema ei ole siin ja mul on väga head vanemad. See oli minu süü kindlasti. Aga sellel ajal ma olin natukene siis vanem juba ja sain aru, et ma olen kadunud. Ja siis ma olin täiega šokis ja hakkasin nutma nagu väike laps. Ja olin paanikas, aga siis oli üks sõberlik naine, kes leidis mind ja siis juhtis mind info juurde kuskil selles kaubanduskeskuses ja siis sealt me leidsime minu ema. Ja see oli 2 väga teistsugused kogemused. Olin kadunud mõlematel korraldajad, aga ei saanud aru algusest ja siis hiljem sain aru ja olin täiega paanikas. Ja ma arvan, et tegelikult on ka natukene niimoodi vaimulikus mõttes meile. Vahepeal me ei tea, et me oleme kadunud. Vahepeal me võib-olla tunneme, et kõik on okei, saan hakkama. Võib-olla on raskused, aga nagu ikka. Aga kui siis tegelikult teame, avastame, et me ei ole koos oma isaga. Kui me avastame, et me oleme kadunud, kui me avastame, mida on puudu meile,
siis võiksime ka kogeda see, et me oleme väga paanikas ja me lihtsalt vajame teda. Ja muidu oleme loonud olla osaduses Jumalaga, meie isaga, ja ta annab andeks pattude eest. Me saame vabaks ja me saame tervenetud sellele, mis on katki läinud meie eludes. Ja seda me vajame kõiki, kas tunneme seda või mitte. Ja kuhu teema on, et Jumal päästab meid. Nii et meil on kõigi seda vaja. Meil on kõik vaja, et saada päästetud, kas tunneme seda või mitte. Meil on vaja olla Jumalaga koos ja olla armastatud tema poolt. Ta aktsepteerib meid nii, nagu me oleme, võtab meid vastu ja ta armastab meid. See on väga head uudised. Aga seal on üks aga. Ja ma tahan natukene räägida ja jagada sellest täna hommikul, siis Jumal, ta alati päästab meid ja kaitseb meid pattude eest, pattudest. Ta alati päästab meid sellisel viisil, et ta annab meile andeks, kui palume ja kui pöördume tema poole, siis ta võtab meid vastu. Alati. Aga ta ei alati päästa ja kaitseb meid halvadest asjadest. Tegelikult see võiks kuulda veider, aga me kõik teame seda. Seal on olukorrad, mida on keerulised. Me kogeme kannatused, pinged, valu. Me kõik kogeme seda. Ma ei tea, mis on teie elus praegu, aga ma olen kindel, et seal võiks olla palve, mis ei ole vastanud veel. Seal võiks olla mingi osa teie elus, mis on keeruline. Ja Jumal, ta ei kaitse meid ja ta ei päästa meid alati olukordadest. Aga ta alati kaitseb meid ja päästab meid olukordades. Vahepeal ta ei võta meid välja, aga ta aitab meid minna selle olukorra läbi. Ja selles ma tahan natukene jagada. Täna mul on kirjakoht, aga mul on kirjakoht. Ja ma arvan, et ma alustan sellega, et me tegelikult ju kõik kogeme seda just praegu, kus on viirus ja on olnud ja eriti saatlased. Te teate, mis see tähendab. Te olete kuulnud ka piisavalt palju sellest, et me ei pea räägida väga palju sellest täna, aga tegelikult Jumal ei kaitse meid, ei päästa meid viirusest. Ta võib kaitsta meid, aga me ei saa olla kindel. Me saame saada haigestunud viirusega. Viirusele ei loe väga, kas sa oled kristlane või mitte kristlane. Me kõik oleme samas olukorras riigina ja tegelikult maailmana. Kristlased me kogunes ka seda ja võib-olla te kogede seda eriti. Mul on väga hea meel, et me oleme terved kõik siin. Mul on tõesti väga hea meel. Aga kui teil on lähedased, kes ei ole terved, kes on kaotanud tööd või midagi, siis ma tunnen teile kaasa. See on raske aeg nüüd. Me tegelikult saame õppida selles olukorras, et meil ei ole garantii, et midagi halba ei juhtu meile. Mulle isiklikult siis mul oli mitmesugused plaanid ja head ootused selle õppeaastale ja ei planeerinud, et me lõpetame 2 kuu distantsõppega.
mu esimesel aastal, kus ma olen piiblikooli juht. Nii et see oli üllatus meile kõigile ja viirus, see muutus kõik meie plaanid ja tuli nii järsku, nii et ma olen väga tundnud, et tegelikult on nii vähe, mida on meie kontrolli all. Lohutus meil selles on see, et Jumal tal on kõik kontrolli all. Jumal ta on üle kõik, ta on üle iga olukorra ja ta on meie kõrval kõige selles. Nii et võiksime usaldada teda selles. Nii et Jumal ei alati päästa või kaitse meid. Ja meil ei ole garantii, et midagi halba ei juhtu meile. Kas oleme kristlased või mitte, see on nii. Aga me teame, et Jumal on alati olukorra üle ja meie kõrval. Alati olukorra üle ja meie kõrval. Kristuses meil on ka täitsa unikaalne Jumal ja arusaam Jumala kohta. Jumal on see, kes kandis meie haigused ja kes suri meie eest. Ta on Jumal, kellel on haavad. Teised Jumalad, neil ei ole, aga Jeesus on. Ta on meie kõrval igas olukorras, ka eriti, kui on raske. Nii, aga mu sõnum teile täna on see, et kui Jumal ei kaitse meid halvast ja kui ta ei pääse meid kohe, siis ta kutseb meid kurvastama. Ja siis lootma julgelt. See võiks olla natukene veider kurvastama, kas kristlased kurvastavad. Aga tegelikult Piibel ütleb nii, Jeesus nutis. Piiblis on nutma laulud. Salmidest, kus me lugesime täna, on väga palju osa, mis on tegelikult kurvatamise laulud, kus autor ta hüüab Jumala poole. Tegelikult on niimoodi, et kõigile inimestele me sünnime niimoodi, et esimene asi, mida me ütleme, see on, me nutame. Aga kristlased saavad kurvastada usus. Ja see on niimoodi, et tegelikult on väga suur osa kiriku ajaloost. See on nagu distsipliin peaaegu, et kurvastada. Inglise keeles on see sõna lament, to lament, lamenting. See on nagu, et pöörda Jumala poole siis, kui see, mille üle me oleme kurvad, kiusatab meid jooksta Jumalast eemale. See on kristlik kurvastamine. Et pöörda Jumala poole selles olukorras, mis on keeruline ja siis usada teda. Ta on meie kõrval. Ta on selle üle, ta on meie kõrval. Ja selles kriisis ma arvan, et see on väga oluline, et me tegelikult saame seda teha kristlastena. Sest muidu võime öelda inimestele, et kuule, Jumalal on kõik kontrolli all viirus, ei ole midagi. Tegelikult kõik on okei. Aga inimestele see ei ole lohustus. Inimestele on vaja tunda, et me kuuleme neid ja et Jumal
see ka ei ole kõik. Meil on lootus. Ja see tuleb välja väga ilusal viisil kirjakohast, mida ma jagan teile sellel hommikul. See on esimesest Peetruse kirjast ja see on esimesest peatükist. Ja me peame lugeda seda üheskoos. Ma loodan, et teil on piibel kaasa, sest see on natukene keeruline tekst. Seal on päris palju suured sõnad. Nii et oleks hea, kui te saate teha seda lahti esimese Peetruse kiri, esimese peatükil. Ja ma loen siis salm 3-9. Nii. Ja see räägib sellest, kuidas Jumal ta päästab meid tulevikus. Kristlased, me oleme päästetud pahtudest. Me oleme osaluses Jumalaga. Me oleme armastanud, me oleme aktsepteerinud. Aga ikka veel on asjad, milles me ei ole päästetud. Ja ta päästab meid ja ta lubab päästab meid tulevikus. Ja siis see kirjakoht siin räägib sellest lootusest, mida meil on praegu. See on ülivägev, nii et me peame seda lugeda. Ja tekst ütleb siis niimoodi. Kiidetud olgu Jumal, meie Isanda Jeesuse Kristuse Isa, kes oma suurest halastusest on meid uuesti sünnitanud elavaks lootuseks Jeesuse Kristuse ülestõusmise läbi surmist. Oma suurest halastusest on ta meid uuesti sünnitanud lootusest elavaks lootuseks. See, mida ta on teinud Kristuses, kui me usaldame teda, ta on meile andeks andnud, ta on meid võtnud vastu ja ta on tõotanud anda meile igavese elu, mis tähendab, et surm ei ole lõpp ja et seal on pääste tulevikus meile. Nii, aga mis veel on tekst ütleb edasi niimoodi, et ta on meid uuesti sünnitanud elavaks looduseks, kadumatu ja rüvetamatu ja närtsimatu pärandi saamiseks, mis on taevas talletanud teile. Nii et taevas on talletanud meile kadumatu, rüvetamatu ja närtsimatu pärand. See tähendab, et see on kindel. See on kindel, et me saame see ääre, mida Jumal tal on meile taevas. See on kindel. Ja mina veel ei ole seda näinud, mis see ääre täpselt on, mis see pärand on. Nii et ma lasen siis teid ette kujutada, mis see võiks olla. Aga tekst jätkab niimoodi, et see on talletanud teile, keda usu kaudu Jumala väes hoidakse päästeks, mis on viimsel ajal valmis ilmuma. Praegu Jumal hoiab meid ja kaitseb meid usu kaudu. Ja ta meil ei ole garantii, et ta hoiab ja päästab meid olukorrast. Aga ta päästab meid tuleviku päästeks, mis tähendab, et ta aitab meid minna selle olukorra läbi ja ühel päeval saab kõik korda. Võib-olla praegu just nüüd kohe ei saa, asjad ei ole korda, aga ühel päeval meil on
meil on elav loodus, et ühel päeval ta teeb kõik korda. Okei. Siis tekst ütleb 6. salmis, sellest päästest te rõõmustate üliväga, ehkki praegu peate mõnda aega kurvastama mitmesugustes kiusatustes. Selles kirjakohas, selles salmis on siis 2 osad. Rõõmustame üliväga selle looduse üle, mida meil on. Me teame, kui keele kohta praegu, aga ühel päeval kindlasti ei saa. Ühel päeval me saame see, mida Jumal on taevas meile valmistanud. Me saame kõik, mida me vajame. Ühel päeval miski ei ole puudulik. Ühel päeval ei ole midagi, mis on valuta. Ühel päeval enam ei ole kriis ja viirus. Ühel päeval ei ole haigused. Et me rõõmustame sellest, aga siis on ka see teine osa, et me ehkki praegu peate mõnda aega kurvastama mitmesugustes kiusatustes. See sõna siin kiusatustes tegelikult kreeka keeles võiks see ka olla kannatused ja inglise keeles on see tõlkinud niimoodi, et see on trials, mitte temptations. See tähendab siis, et see võiks ka olla lihtsalt kannatused või keerulised olukorrad ja see on mitmesugused. Et see võiks tegelikult olla väga palju asjad. Ja ma arvan, et see viirus, see on olnud üks kiusatus, üks selline kiusatus, mille üle me saame kurvastama praegu. Ühel päeval enam ei ole sellised asjad, aga praegu on. Ja praegu meil pole garantii, et teine laine ei tule. Ei tea, saab ikka tulla. Nii et ma arvan, et see on nii oluline olla valmis sellele ja teada, et see on okei mitte olla kaitstud, mitte olla päästetud. See on okei, kui midagi halb juhtub meile. Ja siis teada, et Jumal on meie kõrval selles olukorras. Ja siis, kui teised inimesed, kuulused väljaspoolt, on sellistes olukorras, siis saame tegelikult kuulda nemad ja olla nende kõrval ka, nagu Jumal on meie kõrval. Ja mis see on kurvastama? Ma ütlesin, et Kristi kurvastamine, see on pöörda Jumala poole siis, kui me tegelikult tunneme, et me tahame jooksta temast eemale. Me ei julge pöörda tema poole, me ei julge usaldada tema. Me ei julge hüüa tema poole ja öelda talle, mis ei ole korda. Öelda talle kõik, mis on vigad maailmas ja meie eludes. Ja ma arvan, et kurvastamine on aus. Ma arvan, et Jumal ta on valmis kuulda, mis on meie sees. Ma arvan, et me isegi ei pea olla väga viisakad temaga. Ma arvan, et ta saab hakkama, kui me oleme aus. Aga mis on oluline, ma arvan, on usaldada teda. Julge usaldada teda. Julge teada, et ta on meie kõrval. Ta on käinud läbi seda. Ta on valmistanud päästetee sellest. Ja siis ma arvan ka, et kurvastamine on vahepeal lihtsalt kuulda. Kuulda, mis on teises inimestes sees. Mitte hakata jutlustama enne, et see inimene on antud luba, enne, et ta on küsinud. Vahepeal inimesed, neil ei ole vaja kuulda kõik, mis on
tõde. Nad on lihtsalt vaja kuulda, et keegi on seal nendele ja saab neid aru. Ja ma arvan, et kurvastamine võiks olla see et lihtsalt kuulda ja siis usaldada Jumalat. Aga see oli üks osa, teine osa on rõõmustada. Ja mille üle, mitte selle üle, et kõik on korda, vaid selle üle, et meil on loodus, kõik saab korda. Selle üle me saame rõõmustada. Ja meil on loodus. Me teame, et need kiusatused, need on siin praegu mõnda aega kogeme nemad, aga see ei ole lõpp. Nii, et loodus on alati tegelikult suunatud tuleviku poole. Loodus on alati midagi, mis algab seal, kus siis midagi ei ole kohta. Loodus on see, mis näeb, et midagi on puudu, midagi on vaja, midagi ei ole nii, nagu peaks olla. Aga saab olla. Ja see on suunatud tuleviku poole. Ja kui kõik oleks korda, siis meile ei ole loodus vaja. Aga sellistes olukordades see kurvastamine ja loodmine tegelikult nad käivad käsi käes. Et jah, niimoodi on. Okei, nii et ma siis lihtsalt jätkan, ma annan teile siis siin lõpus natuke praktilised asjad või nõud, kuidas seda teha. Kuidas kurvastama, ma ütlesin juba kuule enne, et me hakkame julgustama, kui me kuuleme teise inimestele. Kui kurvastame teisele inimestele, siis saame kokku nendega, kes on keerulises olukorras, kus saame või helistame või midagi ja kuuleme lihtsalt. Kui ta annab luba või kui me kurvastame lihtsalt endale, siis mida me saame ka teha, on paluda ausalt ja pöörda Jumala poole ausalt, hüüda tema poole. Ja siis kolmas asi, et julge usada Jumalat, et ta on kõrval selles. Kuidas loota? Selles kirjakohas me on kirjutanud, mis saab tulevikus. Me oleme päästetud, me oleme praegu hoidnud tuleviku päästeks. Ja kuidas lootma saab olla nii, et me pöördume oma tähelepanu tuleviku poole. See, mis juhtub tuleviku poole. Jumal on tõotanud, et ta teeb kõik korda. Ühel päeval enam ei ole. Öösel võib olla pime, aga me teame, et kui päike tõustab, siis saab valgus. Ja niimoodi ka meie elus ühel päeval on päikese tõus, siis kõik saab korda. Kui Jeesus tuleb tagasi, ta teeb kõik heaks. Nii et pöördume oma tähelepanu sellele ja siis teame ka, mis on meie destiny, mis saab meiega. Me teame, et meil on hääbe taevas, mis on kindel. Teame, et meil on kõik, mis on vaja. Ja tegelikult see, mis on kõige parim siin selles kirjakohas on see lõpp.
sellest päästest te rõõmustate üliväga, ehkki praegu peate mõnda aega kurvastama mitmesugustes kiusatustes, et teie usk läbi katsutuna leidaks palju hinnalisem olevat kullast, mis on kaduv, ent mida siiski tulles läbi proovitakse ja oleks teile kiiduseks, kirkuseks ja auks Jeesuse Kristuse ilmumisel. Ja nüüd kõige parim, mis saab tulevikus, millele me saame loota, on see, et Jeesuse Kristuse ilmumisel, keda te armastate, kuigi te ei ole teda näinud, kellesse te praegu teda nägemata ometi usute ja rõõmustate üliväga kirkastatud rõõmuga. Ühel päeval me näeme ka Jeesus päriselt näost näkku. Ja praegu me ei näe teda, aga me armastame teda. Ta armastab meid ühel päeval, me oleme temaga päriselt nagu füüsiliselt. Ja sellele me saame loota. Nii et kuidas siis loota, pöörda tähelepanu tuleviku poole, tea, mis saab sinuga ja siis me saame ka lihtsalt oota selle päevani, kus me saame kokku Jeesusega füüsiliselt. Ja nii et tahan julgustada teid, Jumal päästab ja kaitseb meid. Alati päästab ja kaitseb meid pattudest, alati päästab ja kaitseb meid olukorras, kus ta on meie kõrval ja annab meile lohutust. Aga ta ei alati pääseb meid ja kaitseb meid olukordadest. Aga seal ta siis kutsub meid kurvastama ausalt ja siis lootma julgelt. Nii et see oli mu sõnum ja ma lõpetan palvega. Jeesus, me täname sind, et sa armastad meid. Sa näed meid, sa näed, mis on meie eludes. Sa näed see, mis on võib-olla olnud pettumus meile, see, mis on olnud valutav meile. Sa näed, mida meil on vaja. Sa näed, mida me tunneme. Ja Jumal, Jeesus, me täname sind, et sa oled nagu hea ülempreester, kes tunneb meiega kaasa. Täname sind, et sa oled käinud meie asemel risti peal. Sa oled võtnud enda peale meie surm ja meie patud. Täname sind, et sa päästad meid sellest. Täname sind ka, et sa tead, millistes kiusatustest me läbi elame. Ja täname sind, et sa oled selle kõige üle ja sa oled selles kõiges meie kõrval. Ja Jumal, ma ka palun, et täna, kui me oleme kuulnud seda, et me saame ka õppida, kuidas anda lohustus teistele inimestele, kes on keerulistes olukordades ja kuulla nemad ja olla nende kõrval nii, nagu sina oled meie kõrval. Ja me täname sind, et ühel päeval kõik saab korda ja me teame seda. Täname sind, Jeesus, et sa tõusis üles surmast ja see on juba kindlasti teinud kindel see, mis saab meiega, et surm ei ole lõpp. Täname sind selle kõige eest, täname sind, et sa oled meiega kõiges ja täname sind, et sa oled meiega ka siin praegu ja me saame ülistada sind. Ja amen. Me ei näe teda, aga me armastame teda. Ta armastab meid ühel päeval, me oleme temaga päriselt nagu füüsiliselt. Ja sellele me saame loota.
nii et kuidas siis loota, pöörda tähelepanu tuleviku poole, tea, mis saab sinuga ja siis me saame ka lihtsalt oota selle päevani, kus me saame kokku Jeesusega füüsiliselt. Ja nii et tahan julgustada teid, Jumal päästab ja kaitseb meid. Alati päästab ja kaitseb meid pattudest, alati päästab ja kaitseb meid olukorras, kus ta on meie kõrval ja annab meile lohutust. Aga ta ei alati pääseb meid ja kaitseb meid olukordadest. Aga seal ta siis kutsub meid kurvastama ausalt ja siis lootma julgelt. Nii et see oli mu sõnum ja ma lõpetan palvega. Jeesus, me täname sind, et sa armastad meid. Sa näed meid, sa näed, mis on meie eludes. Sa näed see, mis on võib-olla olnud pettumus meile, see, mis on olnud valutav meile. Sa näed, mida meil on vaja. Sa näed, mida me tunneme. Ja Jumal, Jeesus, me täname sind, et sa oled nagu hea ülempreester, kes tuleb meiega kaasa. Täname sind, et sa oled käinud meie asemel riski peal. Sa oled võtnud enda peale meie surm ja meie patud. Täname sind, et sa päästad meid sellest. Täname sind ka, et sa tead, millistes kiusadustest me läbi elame. Ja täname sind, et sa oled selle kõige üle ja sa oled selles kõiges meie kõrval. Ja Jumal, ma ka palun, et täna, kui me oleme kuulnud seda, et me saame ka õppida, kuidas anda lohustus teistele inimestele, kes on keerulistes olukordades ja kuulda nemad ja olla nende kõrval nii, nagu sina oled meie kõrval. Ja me täname sind, et ühel päeval kõik saab korda ja me teame seda. Täname sind, Jeesus, et sa tõusis üles surmast ja see on juba kindlasti teinud kindel see, mis saab meiega, et surm ei ole lõpp. Täname sind selle kõige eest, täname sind, et sa oled meiega kõiges ja täname sind, et sa oled meiega ka siin praegu ja et me saame ülistada sind. Jeesus pidas mäejutluse ja ütles seal mitmed lõigud, kes on õndsad. Ja üks nendest ütles, õndsad on kurvad, sest neid lohutatakse. Minu meelest need kaks lugu, millega sa Simon alustasid, kui sa kadunud olid 2 korral. Väga head lood, kuidas väga lihtsalt selgeks teha, kui suurt rõõmu tunneb taevane isa ühest kadunud pojast ka. Et ühel hetkel vanemad olid paanikas, teisel hetkel sa ise olid paanikas. Et see on täiesti eluline näide, mitmed meist võiksid seda ka jagada, eks ole, oma eludest. Aga lõpuks ikkagi kellegi pilk, kellegi silm valvab, et see lõpp oleks happy end. Ja ma usun, et meie, kes me Jumala lastena ka oleme liikumas selles maailmas, me kogeme sarnaseid asju, et korra tunneme, et me kadunud, siis jälle Jumal tunneb, et see on kadunud. Aga lõpuks, kui jälle kohtutakse, siis see on nagu eriline õnnistus. Nii et tänu Jumalale, Jumal on meid leidnud ja on jätkuvalt otsimas neid, kes on kadunud. Ja ma loodan küll, et need ka isegi pühapäevased teenistused võivad olla teenistused jätkuvalt selles võtmes ka olulised, et inimesed, kes ka nüüd eriolukordades võib-olla on tajunud ja tunnetanud seda, et see maailm kogu oma sisuga on ikka väga-väga habras. Ühel hetkel võid olla väga õnnelik, teisel hetkel see kõik võib olla kadunud, tühjus, mitte midagi sul ei ole. Aga inimesed, kes on kohtunud Jumalaga, vaata neid, uskumatu. Nad nendes raskuste sees on suutelised õistama.
suutelised tegema asju, mis inimloogika ütleb, et see ei ole normaalne. Aga see ei ole meist enestest. See on täpselt seesama Jumala püha vaimu töö, millest ka Jaana rääkis, need vaimuviljad. Armastus, rõõm, rahu, lahkus. Need ei ole meist enestest. See on Jumala püha vaimu ainult king meile, et me suudame olla nendes olukordades täpselt need rahutegijad. Ja Jumal on siin täna, et teha sinuga rahuleping. Ja me tõuseme, te olete nüüd hulk aega juba istunud. Ja ma lihtsalt kogen ka oma südames, et isegi seal ekraanide taga on inimesi, kes meid jälgivad ja just nimelt nagu otsivad seda rahu ja võib-olla igatsevad ka ja kurvad selle tõttu, et neid kõike seda ei ole, mida nad näevad, et võib-olla nende kõrval oleval naabri, kes on usklik kristlane, on olemas. Et siin me tahame veel võtta üks moment ja palvetada nende inimeste eest ka, et see sõna õndsad on kurval, sest neid lohutatakse. Võiks täna osaks saada sinule ka armas televaataja ja võib-olla oled sa siin ka täna rahutu südamega, sest ka sinul ei ole sellist rahu Jumalaga. Siis me palvetame sinu eest ka. Elav Jumal, me täname, et täna kuuldud sõnum nii mitmest küljest ütleb seda, et see seeme, väikene seeme, selles on elu. Ja täna, kui nii mitmed kogevad võib-olla ka oma eludes seda kurbust, siis sa ütlesid, et need inimesed on õndsad, sest neid lohutatakse. Ja me teame täna, et see tõeline lohutaja on püha vaim, sest sõna ütleb, et tema on trööstja, lohutaja. Ja tema nimel, kui tema tuleb ja peatub inimese juures, siis ta toob inimese meeleparandusele, patu tundmisele ja ei jäta teda tühja kohta, vaid sõna ütleb, et ta ei ole enam vaeslapse osas, vaid ta on saanud Jumala rikkuse. Seda rikkust me palume issand täna kõigile neile inimestele, kes oma südametes tunnevad kurbust, tunnevad leina, et sina, kallis püha vaim, just nüüd kuuleksid selle inimese palvet, kui ta oma pattudest püüab sinu poole ja palub nendele andestust. Sa oled seal ja sinu sõna ütleb, et sa annad andeks. Tänu sulle, Kristus, et sa pöörad selle, mis on olnud halb, sa pöörad selle heaks. Ja me usume seda, sest me ise oleme kogenud seda. Ja kogemus on see, mis kinnitab, et usk on elav. Usk on reaalne, Jumal on reaalne. Anna ennast kogeda ja tunda Jumal täna nendele inimestele eriliselt. Ja kinnita meid, kes me jätkame seda teekonda. Tänu ja kiitus sulle. Aga tohutult suur rõõm on see, et issand on meiega koos.